Аллагьу Таала лап башлап Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва салламны нурун яратды деп айта. Шо нурдан яратды дей кёклени, ерлени, аршланы, курсийлени, биз гёреген чакъы бары да махлукъатлар яратылды деп айта Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва салламны нурундан, лап аввалда яратылынгъан. Ондан яратылынгъан инсан, ондан яратылынгъан оьзге махлукъатлар да. О саялы, къардашларым, Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам, биз билебиз, аввалгъыланы да, ахыргъыланы да лап да инг асилиси. Аллагь жалла жалалугьу оьзюню бек сыйлагъан, оьзюню биз сюймеге борчлу болгъан, биз Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны герти кюйде, камил кюйде, уллу кюйде, гьашыкъ кюйде сюймей туруп, иманыбыз камил болмай. Иманыбыз камил болмай, камилликге етишмей, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны герти кюйде сюймей туруп. Иншааллагь, Аллагьу Таала бизин юреклерибизде Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва салламгъа сюювлерибизни ачар деп умут этебиз. Аллагьгъа тилейбиз, ялбарабыз: Аллагьым, шу Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны сыйлы болгъан асгьабаланы юреклеринде сени гьабибинг, досунг Мугьаммадгъа саллаллагьу алайгьи ва салламгъа нечик сююв ачгъан эдинг буса, Аллагь, бизин юреклерде де шолай сююв ач, Аллагь. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва салламны сюннетин юрютегенлерден, сюннетинден юрюйген, ёлундан юрюйгенлерден эт, Аллагь. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам оьзю Маккада тувгъан. Макканы агьлулары бары да биле болгъан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзге яшлагъа ошамайгъан яш экенни. Неге тюгюл эсе, къылыгъы арив, йымышакъ, рагьмулу, бир де башгъалар йимик айтгъан сёзюн бузмагъан, айтгъан сёзюнде табулгъан, инанма ярайгъан, бир затны оьзюне сакълама къойсанг, бир де хыянат этмейген, бек адилли, бек тизив хасиятлы улан болуп тапгъан саялы, бары да Макканы агьлулары Пайхаммарны сюйген, саллаллагьу алайгьи ва саллам, яш заманында. Бирев бир затын сакълама къоя буса, бары да сакълама къоягъан затын Пайхаммар алайгьиссалату вассалам: «Сагъа аманат, олай сени къырыйынга къояйым шуну бираз замангъа», — деп, шолай къоя болгъан, къардашлар. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа Макканы агьлулары ат къойгъан Ас-Садикъул Амин, гертичи, аминлидир деп айтып. Гьали энни не болду? Аллагьу Таала Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассаламны пайхаммар этип, дюньялагъа пайхаммар болуп йибермеклигин Аллагь ачыкъгъа чыгъарды. Оьзюгер Аллагьдан вагью тюшдю. Пайхаммар экенин билди, пайхаммар экенин билдир деп Аллагьдан буйрукъ гелди. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Макканы агьлуларына оьзю пайхаммар экенин билдиргенде, Аллагь оьзюгер элчиликде, пайхаммарлыкъны да бергенин билдирген заманда: «Ма бугъар къара гьари. Неге бу яш болма герек пайхаммар? Неге биз тюгюлбюз пайхаммар? Бизин яшларыбыздан неге чыкъмады? Неге етим Абдулмутталибден къалгъан уландан, бу етимден болма герекми пайхаммар? Я биз байлар барбыз, тийишли адамлар барбыз пайхаммарлыкъгъа. Неге бу Абдулмутталибни уланы Абдуллагьдан, етимден тувма болма герек пайхаммар?» — деп, юрегине гюлчюлюклер, гюллемекликлер тувулунду деп айта Макканы агьлуларына. Абу Жагьллар да, оьзюню къардашы, атасыны агъасы Абу Лагьаб да Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны инкар этди. Пайхаммарлыгъын къабул этмеди. Огъар яман къаршы давчулар болду. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны Маккадан къылычлар булан къувалап къачып гетердей гьалгъа салды. Неге? Неге тюгюл эсе, юреклерине иман гирмеди. Юреклерине сююв гирмеди. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзлени арасында гиччиден башлап, Маккадан чыкъгъынчагъа 13 йыл яшагъан Пайхаммар Маккада, пайхаммарлыкъ берилген сонг. 53 йыллар бите турагъан улан гиши Маккадан чыгъып гетип барагъанда, 53 йылны оьмюрюнде гёрген, таныгъан, билген, билсе де, юрегиндеги гюллемекликлер озду деп айта. Юреклериндеги капирлиги озду деп айта. Муъминлени юрегинде болагъан нур оланы юреклерине гирмеди деп айта. Олар: «تراهم ينظرون إليك وهم لا يسمعون», — дей Аллагь Къуранда. Сен оланы гёресен, я Мугьаммад, олар сагъа бетинге къарай, сени эшите, амма сени олар юреги булан эшитмей деп айтгъан. Тынглай, эшитмей. Пайхаммар айтагъан Къуран аятланы эшите, юрегине гирмей, сингмей. Неге? Юреклери бегилген гьакъны къабул этмеге, сангырав болгъан гьакъдан, талайсыз болду. Амма, къардашларым, Мадинадан табалакъ гелген халкъ Маккагъа гьаж къылмагъа, бир керен Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа ёлукъгъан заманда, Расулуллагь оланы да ислам динге чакъыргъан заманда, юреклери имандан да толуп, сюювден де толуп, Расулуллагьгъа иман салгъан. Лап башлап 12 адам, сонг 70 нече адам, эки керенлер гелип, шо 2 йыл шо иман салгъан адамланы гючю булан Пайхаммар алейгьиссалату вассалам Мадинагъа гёчгюнчеге 500-лерден де къолай халкъ, Мадинаны агьлулары иман салып, бусурман болуп тура эди деп айта. Сонг чакъырды дей Пайхаммар алейгьиссалату вассалам Мадинагъа гьижра этмеге. Макканы агьлулары Пайхаммарны алейгьиссалату вассаламны къылычлар булан чыгъарды буса, Мадинаны агьлулары Пайхаммарны сююнмакълыкъ булан, шатлыкъ булан «طلع البدر علينا» деп мавлетлер булан къаршылады. Она талайлы халкъ. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васаллам, оьзлер, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам асгьабалар булан бирче къазаватгъа чыкъма турагъан заманда, баягъы Мадинаны ансарлары, Мадинаны агьлулары айтгъан: «Я Расулаллагь, сен Мадинагъа гёч, шу бизин ожакъ агьлуларыбызны нечик сакълаймысакъ, шолай сакълажакъбыз сени», — деп айтгъан. Гьали энни Пайхаммар гёчген, гертиден Мадинаны агьлулары сакълап тура, янчы болуп тура Пайхаммаргъа саллаллагьу алайгьи васаллам. Сонг Аллагьу Тааладан ихтияр геле, буйрукъ геле Пайхаммаргъа къазаватгъа чыкъмагъа. Бадру къазаватгъа. Биринчи къазават ислам диндеги. Баягъы Пайхаммар алейгьиссалату вассалам асгьабаланы пикруларын билмеге сюе. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам айта: «Эй халкъ, нечик гёресиз? Къазаватгъа чыкъмакъны нечик гёресиз?» — деп айта. О заманда туруп йиберип, Абубакар сёйледи деп айта. Расулуллагь огъар рази болуп жавап берип, дагъы да айландырып соравун къайтарды дей. «Эй халкъ!» — деп айлангъан сайын Мадинаны агьлулагъа багъып къарай. Неге тюгюл эсе олар айтгъан чы, уьюбюзде сакълайбыз деп, къыргъа чыгъып къазават этебиз деп айтмагъан башлапгъы заманда. Гьали Расулуллагь олардан къаравуллай, къазаватгъа да сени булан гелебиз деп айтамы экен, айтмаймы экен, нечик экен ою, пикрусу деп айтып. Дагъы да Пайхаммар айта: «Эй халкъ, айтыгъыз гьали бир зат, нечик гёресиз?» — деп, янгыдан соравун къайтарып бере. Макка агьлулардан Микъдад деген асгьаба туруп, о да сёйлей. Башгъасы сёйлей. Гьа, Мадинаны агьлуларындан Саъд ибну Муаз радияллагьу ангьу ойлаша, олар бизин ансарланы пикрубузну билме сюе ошай Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам. О заманда Саъд ибну Зайд, Мадина агьлу, Мадина агьлуланы бир бийи, байы йимик, бийи йимик адам, тухум-тайпада абурлу адам. Бу туруп йиберип айта: «لعلك تخشى أن تكون الأنصار ترى حقا عليها أن لا تنصرك إلا في ديارهم». Я Расулаллагь, сен ойлашып къойдунг буса ярай, Мадинаны агьлулары Мадинаны ичинден къайры ерде сакълавгъа чыкъмас, сени сакъламас, оьзге ерлерде ортакъчылыкъ этмес деп айтып эсинге гелди буса ярай. Я Расулаллагь, мен мени атымдан да савлай Мадина агьлуланы атындан айта тураман, я Расулаллагь. «فاذعن حيث شئت», сен сюйген ерге бар, я Расулаллагь. «وصل حبل من شئت», сюйгенлер булан аралыкъланы тут, сюйгенлер булан аралыкъларынгны буз. Бизин малларыбызны сюйген чакъыны ал, бизге сюйгенингни бер. Я Расулаллагь, сен бизин малларыбыздан алгъаны бизге артыкъ сюйкюмлюдюр дей, сен бизин малларыбыздан къойгъанындан эсе. Алмай къойгъанындан эсе алгъаны бизге бек артыкъ сюйкюмлюдюр. Я Расулаллагь, сен бизге бир буйрукъ берсенг, биз шо сени буйругъунгну артында токътажакъбыз. «فوالله لئن سرت حتى تبلغ البركة من الغمدان لسرنا معك». Я Расулаллагь, Баракул Гъамадан деп айтагъан ер бар, Маккадан да арек ер. Шо ерге багъып барсанг да, о бир мисал гелтире болгъан, йыракъ ер деп айтып. Шо йыракъ ерлеге сен бизин булан барып къалсанг да, я Расулаллагь, биз сени артынга тюшюп, къайда барсанг да баражакъбыз, я Расулаллагь. Сен бизин булан бирче шу денгизни алдына гелип, шу денгизге гиригиз деп айтсанг да, сени артынгдан тюшюп, шу денгизге гирип де гетебиз, я Расулаллагь. Сюювге къарагъыз ансарланы. Айта: «Я Расулаллагь, сен айтгъан бар, айтмагъан ёкъ. Оьл десенг оьлебиз, къазават десенг къазават. Къайда барсанг артынга тюшебиз, денгизге чомулуп гирип гетигиз деп айтсанг, артынгдан гирип гетебиз, я Расулаллагь». Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васаллам имандан толгъан бу ансарланы бу калималарын эшитген заманда юреги сююндю, шат болду деп айта. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды дей: «سيروا وأبشروا, юрюгюз, чыгъыгъыз, Аллагьдан сююнчлюкни де къабул этигиз. Аллагьу Таала магъа эки де затдан бириси болажакъ деп магъа сёз берген. Не де Абу Суфьянны керванын чыгъарып алажакъбыз малын, Макка агьлуланы, капирлени малын чыгъарып алажакъбыз, не де оланы утажакъбыз. Шу эки де затдан къайсы буса бириси болажакъ сагъа деп, Аллагь магъа сёз берген. Гьей халкъ, юрюгюз, чыгъайыкъ», — деп айтды дей. Абу Дужанат радияллагьу ангьу. Абу Дужанат радияллагьу ангьу къазаватгъа чыкъгъан заманда, Бадру къазаватгъа, оьзю Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны аркъасын сакълай туруп токътагъан эди деп айта. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васалламгъа учуп гелеген окълар тиймесин деп айтып, Расулуллагьны аркъасын сакълап шулай токътагъан эди деп айта. Къаркъарасына учуп гелеген бары да окълар Абу Дужанатны къаркъарасына тие эди, чанчыла эди. Амма Абу Дужанат токътагъан эди, Расулуллагьны сакълайман, шогъар зарал гелмесин деп айтып, къаркъарасы булан сакълап токътагъан эди деп айта Бадру къазаватда. Малик ибну Синан, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам яягъына Угьуд къазаватда яра тийген заманда, ярасындан къан токътамай болгъан. Малик ибну Синан шо ярасыны къанын токътатаман деп ялай, ялай, ялай туруп, шо къанын соруп ала туруп, къанын токътатды деп айта. Шо къанын ичди деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны. Шончакъы да гьашыкъ. Расулуллагьдан чыкъгъан къан оланы юрегинден агъызып гетип барагъан къан йимик гёре, ончакъы да гьашыкъ, ончакъы да сюювю артыкъ, къардашлар. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам асгьабалар нечик сюе болгъанны билме сюе бусакъ, бир керен бир къазаватында Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бир тавгъа багъып минип талпынды дей, бир тавгъа багъып, ташгъа багъып атылып минмеге, уьстюне багъып. О заманда минип болмай, къайтарып сыргъалап тюшдю дей. О заманда Талхат ибну Убайдуллагь радияллагьу ангьу гелип токътады деп айта, аркъасына энкейип, тонкъайып токътады дей Талхат. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Талхатны аркъасына аягъын басып атылып минип болсун деп айтып. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны алдында чончайып олтургъан Пайхаммар аягъын басып тавгъа минип болсун деп айтып. Саллаллагьу алайгьи васаллам. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бу асгьабасы этеген гьюрметин, эдебин, сюювюн гёрген заманда, минме тарыкъ экенин гёрген заманда, абат аягъын да басып, Расулуллагь атылып минди деп айта тавгъа, ташны башына. Сонг айтды дей: «Авжаба ат-Талхату». Талхат оьзюгер борч этди деп айтды дей. Не затны борч этген Талхат? Шу этген иши булан, шу сюювю булан, шу эдеби булан Талхат оьзюгер женнетни борч этди деп айтгъан. Гёрдюгюзмю? Талхат радияллагьу ангьу оьзюгер женнетни борч этди деп айтгъан. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам этген сюювюнден, гёрсетген эдебинден, гьашыкълыгъындан. Абу Магьзурат радияллагьу ангьу, сыйлы Пайхаммарны асгьабасы, муну башындагъы чачлары оьсюп, оьсюп, оьсюп тура болгъан, бир де юлюмей, шоланы тарап, сыйпап, узун чач оьсдюре болгъан. Бугъар айтгъан: «Я Абу Магьзурат, бу тюклер не затдыр, бу чачынг не затдыр, негер муну юлюмейсен?» — деген заманда бу айтгъан: «Бир гюн, — деп айтгъан, — Пайхаммар алайгьиссалату вассалам мени башыма къолун салып сыйпагъан эди», — деп айтгъан. «Мен сюймедим, — деп айтгъан, — Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васалламны баракатлы къоллары тийген тюклерин гесип тайдырма сюймедим», — деп айтгъан. «Пайхаммар алайгьиссалату вассалам башыма къолун салып сыйпагъан эди. Расулуллагьны тийген, къолу тийген тюкню тайдыраманмы мен деп айтып, шо саялы сакълагъанман шу тюклени», — деп айтды дей. Шо саялы, аявлу къардашларым, буланы гьар бириси уллу мисал, уллу мисал, уллу мисал сюювлюкге, гьашыкълыкъгъа, Пайхаммаргъа берилмекликге, сюннетин, ёлун, ишин, буйругъун юрютмекликге. Абул Гьасан, Гьасанул Басри рагьимагьуллагь айта болгъан: «Иннагьу ман агьабба къавман иттабаъа асарагьум». Эгер де бир адам бир халкъны сюйдю буса, шоланы асарларына, шоланы артына тюшюп юрюжек деп айта. «Ва лан талгьакъа бил абрар гьатта таъхуза би гьадйигьим». Сен яхшыланы, яхшы къавумну артындан етишмессен, олар юрюген ёлгъа тюшмесенг. О сыйлы асгьабалар, о сыйлы табиинлер, сыйлы имамлар, сыйлы алимлер, бизин сыйлы уллу аталар, уллу аналар, олар булан ёлукъма болмассыз къыямат гюню, олар юрюген ёлда дюньяда тюшмесегиз деп айта. Ёлукъма сюемисен? Оланы артындан тюш деп айта, оланы ёлун юрют дей. وتقتدي بسنتهم. Алдынгыланы сюннетин, оланы ёлу булан юрюрсен. وتأخذ طريقهم, олар юрюген ёлгъа тюшерсен. وإن كنت مقصرا في العمل. Эгер де сени амалларынг етишмей, кемчи болуп къалса да, فإن ملاكا للأمر أن تكون على الاستقامة. Шолай болгъан заманда сени амалларынг оланы амалларына етишип битмей тура буса да, амма оьзюнг гьаракат эт дей, къатты ёлда, тюз ёлда къатты токътамагъа. Аз-маз затлагъа о якъгъа аз. Оьзюнге сюйген заманда гьалалгъа, гьарамгъа къарамай, о якъгъа да чомулуп, бу якъгъа да чомулуп, гьалалны да айырмай, гьарамны да айырмай, гюнагьны да айырмай, гюнагь тюгюлню де айырмай, онгай болгъан заманда къоркъагъан муъмин болуп гёрюнюп, къалгъан заманда сюйгенин этип юрюмей. Сен шо алда гетгенлени ёлуна тюшюп бажармай турамысан да, сен къаст эт деп айта истикъаматда токътамагъа. Истикъамат не затдыр? Гьакъ ёлдан тайышмай, тюз ёлда къатты токътамагъа. Аллагь насип этсин, я Аллагь. Анас асгьабадан гелген Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам токъташгъан гьадиси. Расулуллагь айта саллаллагьу алайгьи ва саллам: ثلاث من كن فيه وجد حلاوة الإيمان. Кимни юрегинде уьч зат болса, иманны татывун табажакъ деп айтгъан. Иманны татыву бармы? Татли затмы иман? Валлагьи, татли зат. Иман татли экенин нечик билежекбиз? Иманны татывун къачан табажакъбыз? Расулуллагь уьйрете тура, айта тура. Уьч затынг болса къаркъарангда, чархынгда, ичингде, амалларынгда, сен шо иманынгны татывун табажакъсан деп айта. Шербетден де татли болуп табажакъсан деп айта. Биринчиси, أن يكون الله ورسوله أحب إليه مما سواهما. Сени юрегингде болсун дей, Аллагь да, Аллагьны пайхаммары да, къалгъан чакъы бары да халкъдан да шуланы экисин бек сюй деп айта. Аллагьны да, Аллагьны элчи пайхаммарын да. Шуланы бары да халкъдан да къачан сен бек сюеген болсанг, биринчи амал, иманны татывун табажакъсан деп айта. Экинчи амал, أن يحب المرء لا يحبه إلا لله. Сени болсун дей бир Аллагь учун тутгъан дин къардашынг. Оьзюню сен Аллагь учун сюеген. Мал учун тюгюл, байлыкъ учун тюгюл, бир гелеген бир хайырлар, выгодалар, бир онгайлыкълар, бир яшавунгда бир эркинликлер учун тюгюл, сен ону сюесен. Не учун? Бир Аллагь учун. Шолай бир Аллагь учун сюеген къурдашынг болса, шо заманда да иманны татывун табажакъсан деп айта. Сен терс болуп барагъанда сени тюзлейген, хата болгъанда эс тапдырагъан, сагъа насигьат этеген, яхшы якъгъа багъып сени тартагъан шолай къурдашынг болсун деп айта. Ва уьчюнчюсю де, أن يكره أن يعود في الكفر كما يكره أن يقذف في النار. Сен сюймемек болма герек дей, сюйме ярамас дей сагъа, сен сюймейгенлерден бол дей капирликге къайтмагъа. Сен сюймейгенлерден бол дей капирликге къайтмагъа, сени отгъа ташламагъа сен нечакъы къадар сюймей бусанг. Гьали отгъа, яллап турагъан отгъа сен не къадар сюймейсен ташланмагъа. Бирев ташлама айлана буса, яллайгъан отгъа нечик къачажакъсан отдан. Шондан да артыкъ къоркъ дей, янгыдан ислам динге гелген сонг, капирликге къайтып къалмакъгъа, капирликни ёлуна тюшюп къалмакъдан шондан да бек къоркъ деп айта. Я Аллагь. Аявлу къардашларым, бир мисал учун. Гьали алдынгъы заманда, коммунистлени заманында шу межит бегилген эди. Шунда складлар эди. Мадрасалар бегилген эди. Гьа? Гьали энни ачылгъан, алгьамдулиллагь. Шу бегилеген заманланы биз нечик сюймей турма тарыкъбыз? Шу капирликни нечик сюймей турма тарыкъбыз? Шу межитлер бегилмекни де шо къадар бек сюймей турма тарыкъбыз. Къайтарып шу межитлер де бегилип, къайтарып шу межитлени алдына килитлер де илинип, шу межитлеге гирме де къоймай, гьукумат къатты болуп, шунда бары да муъминлени де, халилени де чыгъарып ташлап, шунда къайтарып складлар да этип, вакътидан да къоркъма герекбиз, къардашлар. Шо вакъти янгыдан къайтмагъа боламы? Къайтып къалма боламы шо заман? Валлагьи, бола. Пандемия деп айтып, межитлени бегитген гезиклер болду. Ишлеме къоймай. Шолай бир багьаналар табып бегитме боламы? Бегитмеге бола. Не себепден болма бола, къардашлар? Бизин Аллагьгъа шюкюрюбюз осаллыгъындан, ёкълугъундан, азлыгъындан. Межитге биз шюкюр этгенлерден болабыз. Межитлер ачылгъангъа къачан, къардашлар? Шу межитлеге шу жума гюнде йимик. Шу жума гюн йимик къачан биз межитлеге беш де намазгъа жамаатгъа юрюйген болсакъ, шо заманда шу межитлер ачылгъангъа шюкюр этген адамларданбыз. Амма Гюндюз намаз чакъыргъан заманда шунда бир-эки адам къала буса намаз къылмагъа, яда бирев де болмай, яп-янгыз къылып гете буса, шо не затдыр, къардашлар? Аллагь берген уллу ниъматгъа шюкюрсюзлюк, баракалласызлыкъ. Шо саялы капирликге къайтмакъгъа нечик бек къоркъа бусанг, шолай къоркъ дей, отгъа ташланма къоркъагъан кюйде къоркъ дей капирликден. Шо кепде межитлеге динни къайтарып чыгъарып алмакъдан да къоркъма тарыкъбыз. Шо ёкъ заманны эсибизге алып, нечик эди, нечик яман эди межитлерибиз ёкъ заман, жума къылып болмайгъан заман, шондан къоркъма тарыкъбыз, къардашлар, шюкюр этме тарыкъбыз жамаатлагъа, жумалагъа, яхшы кепде бирев де къалмагъан кюйде юрюме тарыкъбыз, къардашлар. Аллагь тавфикъ берсин, я Аллагь. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзюню Муслим гелтирген гьадисинде айта, Рабиат ибну Каъбдан ал-Аслами радияллагьу ангьу. Бу айта: «Мен Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны къырыйында гечелер къалагъан кююм бола эди», — деп айта. «فأتيته بوضوئه وحاجته». Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа намаз жувунагъан сувун алып, оьзю гьажатлы болагъан затны алып, алдына бардым дей. Баргъан заманда Пайхаммар алайгьиссалату вассалам магъа айтды дей: «سل, тиле менден, не сюесен, я Рабиат? Сен сюйген затны мен сагъа тилейим, сен магъа сен сюйген затынгны айт», — деп айтды. О заманда Рабиат тилеп къойгъан затны билемисиз? О тилеген акъчаны, о тилеген байлыкъны, о тилеген малланы, о тилеген жиплени, о тилеген къалаланы билемисиз? Не зат тилеген Рабиат? Рабиат ибну Каъб айтгъан: «أسألك مرافقتك في الجنة». «Я Расулаллагь, мен сенден тилейген бир тилевюм бар», — деп айтгъан. «Сени булан бирче женнетде болма сюемен». Расулуллагь биревге, бирибизге айтгъан буса: «Тиле, не зат сюемсен де тиле», — деген буса, «Валлагь, пенсиям кёп болсун, я Расулаллагь, акъчам кёп болсун, акъчагъа харлы болмайым», гьа? Рабиат ибну Каъб айта: «Я Расулаллагь, сени булан бирче женнетде болмакъны сюемен». Пайхаммар алайгьиссалату вассалам дагъы да соравун къайтарып сорай: «أو غير ذلك؟ Шундан къайры да бармы дагъы да тилевлеринг, я Рабиат?» Рабиат айланып айта: «Я Расулаллагь, шу тилевюм меники шудур, дагъы тилевюм ёкъ. Дагъы мен сюеген зат ёкъ, я Расулаллагь. Арты-алды битмейген женнетлерде сени ёлдашынг болмагъа сюемен, я Расулаллагь». Гьа, я Расулаллагь, бизин эшитесен, бизин каламыбызны сагъа етишдире. Барыбыз да сюебиз, я Расулаллагь, сени женнетде сагъа ёлдашлар болмагъа. Гьали энни Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бугъар айта: «فأعني على نفسك بكثرة السجود». Шолай болгъан заманда, я Рабиат, сен де магъа кёмекчи бол дагъы. Намазларынгны кёп къыл. Гече туруп тагьажжуд намазлар къыл, сюннет намазлар къыл. Намазынгны, суждаларынгны кёп этип, магъа кёмекчи бол деп айтды дей. Этмеймен деп айтмагъан, болмажакъсан деп айтмагъан, намазларынгны кёп эт деп айтгъан. Къардашларым, нечакъы да кутур адамдыр, эсгик адамдыр, талайсыз адамдыр намазын къойгъан адам. Намазын ташлагъан адам. Бизин къумукъ юртларыбызда, бизин ожакъларыбызда, бизин уьйлерибизни ичинде намаз къылмайгъан адам болмакъ, ондан уллу кутурсузлукъ, эсгиклик, тёменлик, яманлыкъ, берекетсизлик, къутсузлукъ, ондан гючлю зат ёкъ, къардашлар. Бу гюнлерде де бизин ожакъларыбызда намаз къылмайгъан адам бар буса. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бир гюн асгьабалагъа арасында дуа эте туруп айтды дей: «اللهم لا تجعل فينا شقيا ولا محروما». Аллагьым, бизин арабызда талайсызланы, насипсизлени этме, рагьматынгдан къыркъылгъанланы этме деп айтып тиледи дей. Асгьабалар айтды дей: «Я Расулаллагь, о адамлар кимлердир? Талайсыз болгъан, рагьматындан Аллагьны къыркъылгъанлар кимлердир?» — деген заманда Расулуллагь айтгъан, саллаллагьу алайгьи ва саллам: «تارك الصلاة, намазын ташлагъан, намазын къойгъан адамлар», — деп айтгъан. Намазын къойгъан адамлар талайсызлар деп айтгъан. Рагьматындан Аллагьны къыркъылгъан. Шо саялы бизин юртубузда не баракат болажакъ, къардашлар? Эгер де авул хоншубузда бу сагьатда да бир зулму адамлар, оьзлер намаз къылмай, Аллагьны алдына барып суждагъа башы тиймейген. Я Аллагь. Бу сагьатда да динге эркинлик берген заманда да, 30 йыллар гетип тура коммунистлер тозулгъанлы, бу сагьатда да, бу гюнлерде де намаз къылмайгъан адам бар буса ожагъыбызда, хоншубузда, шондан уллу кутурсузлукъ, къутсузлукъ бармы, къардашлар? Шо саялы биз барыбыз да болма герекбиз Аллагьны ёлундан юрюйген, Расулуллагьны сюннетинден юрюйген, халкъны динге чакъырагъан, намазгъа чакъырагъан, уьйретеген, этип бажармай буса, муна гьана сагъа алгьам, муна гьана аттагьият, муна бугюнден сонг башла гьали. Оьре намазынгны къойма, талайсыз болажакъсан, бир намазынгны биле-биле туруп къойсанг, сени атынг жагьаннамны къапусуна язылажакъ, шонда гирип гетежексен, деп айтып, жагьаннамдан къутулмагъа, талайсызлыкъдан къутулмагъа гьаракат этме тарыкъ, къардашлар, эгер де биз Расулуллагьны ёлундан, олар булан ёлукъмагъа умут эте бусакъ. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам Рабиат ибну Каъбгъа да айта: «Оьре, оьре, сен намазларынгны кёп этерсен», — деп айтгъан. «Мени булан ёлдаш болма сюе бусанг женнетлерде». О саялы Аллагьу Таала бизге, муъминлеге, уллу ниъмат этген, пайхаммарны йиберип, уллу ниъмат. Уллу ниъмат экенин Аллагь Къуранда эсгере туруп айтгъан: «بسم الله الرحمن الرحيم. لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم». Аллагьу Таала уллу ниъматлар этип къойду дей, уллу ниъмат муъминлеге, оьзлени ичинден пайхаммар Мугьаммадны чыгъарып къоймакълыкъ булан Аллагь муъминлеге уллу ниъмат этип берди. Уллу ниъматлыгъын гёрсетди, ниъматын берди деп айта. Уллу ниъмат, къардашлар. Ахырынчы пайхаммарны уммети болгъанбыз. Лап сыйлы пайхаммарны уммети болгъанбыз. Къыямат гюн лап биринчи шафаат этме турагъан пайхаммарны уммети болгъанбыз. Къыямат гюн женнетни къапусун биринчи къагъагъан пайхаммарны уммети болгъанбыз. Женнетге биринчи гиреген уммет болгъанбыз. Аллагьу Таала муъминлеге уллу ниъмат этди дей, оьзлеге ичинден оьзлеге пайхаммар бермекни. Имам Бухари гелтирген гьадиси бар Зугьрийден, радияллагьу ангьу. Зугьри, имам Зугьри айта: «Мен бир керен Анас ибну Малик деген асгьабаны уьстюне гирип бардым», — дей. Анас ибну Малик узакъ яшагъан. Пайхаммар дуа этген болгъан: «Я Аллагьым, шу Анасны оьмюрюн де узакъ эт, малын да кёп эт», — деп дуа этген болгъан. Анас асгьаба кёп узакъ оьмюр яшагъан, 120-лардан да къолай яшагъан, узакъ оьмюр яшагъан. Дагъы да кёп яшагъан буса да ярай. Гьали бу Анас асгьаба асгьабаланы заманын гёрген, асгьабалар гетип, сонггъу гелген халкъны гёрген. Бир гюн имам Зугьри, Анас асгьаба, пайхаммарны гёрген адам, пайхаммаргъа иман салгъан адам, муну уьюне гирип гелген заманда муну агьи, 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 агьи деп йылай туруп гёрдю деп айта. Бугъар сорады деп айта: «Я Анас, не болгъан, неге, не къадар, неге булай бек гючлю йылайсан сен?» — деп айтгъан. Анас асгьаба айтгъан: «لا أعرف شيئا مما أدركت إلا هذه الصلاة، وهذه الصلاة قد ضيعت». Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны вакътисинде мен гёре туруп уьйренген затлардан бир зат да къалмай тура. Бары да пайхаммарны вакътисинде юрюлеген яхшы амаллар, сыйлы амаллар къалып юрюп тура. Шо вакътиден къалып бизге етишген биргине-бир намаз бар. Шо намазны да халкъ заманында этмейген болуп, зая этеген, пуч этеген болуп тура деп йылай болгъан. Биргине-бир шо пайхаммарны вакътисинде мен гёрген затлар бугюн бири де къалмай тура, бир намаздан къайры. Шо намазны да халкъ зая этеген болуп тура. Шо саялы йылайман деп айтгъан. Шо саялы йылайман. Муъминлер намазларын къылмайгъан болгъан, оьзюню вакътисинде къылмайгъан болгъан, тёлеп къылмагъа къоягъан болгъан, намазларын зая этеген болгъан. Шо саялы йылайман деп айта болгъан Анас асгьаб, радияллагьу ангьу. О саялы, алай, къардашларым, уллу талайсызлыкъ тюгюлмю намаз саялы адам жагьаннамны ичине гирип гете буса? Дагъы ондан къутсузлукъ бармы? Дагъы ондан яман зат бармы? Не зат къаравуллай намаз этмеген адам, эгер де оьзюню гьакъындан Аллагь Къуранда айта буса, жагьаннамда болажакъсан деп айтып? Имам Къуртуби оьзюню тафсиринде гелтире, Къуран аятны гелтирип, Аллагьны каламын: «ما سلككم في سقر؟» Сизин не зат элтди жагьаннамгъа деп айтып, шу каламын гелтире Аллагьны. Имам Калби айта, женнет агьлулардан бир гиши оьзюню къардашын, тухумундагъы бир адамын, къардашын, жагьаннамгъа тюшюп къалгъан адамны, «Гьей, шу адамым, къардашым гёрюнмей, къайда экен шу?» деп айтып, малайиклеге ахтаражакъ деп айта. Малайиклер бу ахтаргъандан сонг къаражакъ, муну излей туруп, бу адам жагьаннамда болажакъ деп айта. Малайиклер олагъа соражакъ дей: «ما سلككم في سقر؟» Эй халкъ, сиз не зат учун гирдигиз бу жагьаннамгъа деп айтып. О заманда о жагьаннамгъа гирген адамлар айтажакъ дей: «لم نك من المصلين». Биринчи айтагъан заты, дагъы да кёп затны эсгере, биринчи айтагъан заты: «Биз намаз къылагъанлардан тюгюл эдик», — деп айтгъан. Намаз къылагъанлардан болмагъандан сонг, шо женнет агьлулар оьзлени къардашларын жагьаннамны ичинде табажакъ, Не учун гирдигиз деп сорагъан заманда, олар: «Намазыбыз ёкъ эди, намазны къойгъан эдик, ташлагъан эдик намазланы. Не жамаатгъа юрюмей эдик, не жумагъа юрюмей эдик, не намаз къылмай эдик», — деп айтып, шо намазны себебинден жагьаннамдан оьзлени гёрежек деп айтып. О саялгъа, къардашларым, мен сизин тилеме сюемен, чакъырмагъа сюемен. Шу сыйлы гюн, жума гюн, Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам тувгъан ай, Рабиул аввал ай, муъминлени юрегин имандан, нурдан толтурмакъ учун гелген пайхаммар, шолай сыйлы ай, мен сизин чакъырма сюемен, шу межитлеригизни нурлардан толтуругъуз, жамаатлардан толтуругъуз, межитлеригизни бош къоймагъыз, жамаатлагъа юрюгюз. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа бир гюн бир сокъур адам гелип айтды дей, герти токъташгъан гьадис. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа айтгъан: «Я Расулаллагь, мени къолумдан тутуп межитге алып бармагъа адамым да ёкъ. Я шо намазланы уьйде къылып къойсам ярамасмы? Магъа бир узру, ихтияр ёкъму, я Расулаллагь?» Сокъур адам. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: «Бар», — деп айтгъан. «Ихтияр бар сагъа», — деген. Сокъур чу дагъы. Гьали бу гиши, сокъур адам, бурулуп гетип бара турагъан заманда токътатып йиберип: «Гьей, токъта гьали, токъта». Токътагъан. «Гьал тасмаун нидаа? Сен намаз чакъырагъан тавушну эшитемисен?» — деп айтгъан. Бу айтгъан: «Валлагьи, эшитемен», — деген. О заманда Пайхаммар айтгъан, саллаллагьу алайгьи ва саллам: «Фа инни ла ажиду лака рухсатан». Сагъа уьйде къалмагъа рухсат тапмайман. «Гьайя ала сала». Гьей, муъминлер, намазгъа гелигиз деп айтагъан шу тавушну сени уьюнге етишемсе, намаз чакъырагъан тавушну сен эшитемсен, сагъа межитге гелмей къалмагъа узру мен тапмайман. Сокъурмусанг да, гелмесенг амалынг ёкъ деп айтгъан. Я Раб. Сокъурмусанг да, гелмесенг амалынг ёкъ. Мен сагъа узру тапмайман деп айтгъан. О саялгъа бугюн жамаатгъа биз юрюмесек, булай гёзден сокъур болма, юреклерибиз сокъур болуп къалмагъа уллу къоркъунчлукъ ёкъму дагъы? Гёзлери сокъурлагъа узру тапмагъан. Биз юреклерибиз сокъур болуп къалсакъ, имандан тайышсакъ, Расулуллагьны сюннетинден тайышсакъ, мунафикълеге ошайгъан болсакъ, Аллагь сакъласын. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам дагъы да бир гьадисинде айта, ахырынчы гьадис. Абу Гьурайратдан гелген гьадис. Токъташгъан, имам Бухари, Муслим токъташдыргъан: «Аскъалу салати алал мунафикъина салатул ишаи ва салатул фажр». Лап да юрегинде мунафикълиги бар адам, юрегинде аврувлары бар адам, гёземелликлери бар адамгъа лап да къыйын намазлар эки намаз деп айтгъан. Лап къыйын намазлар, юрегинде авруву бар мунафикъ адам, гёземеллик учун этеген адам. Гёземеллик учун уянгъан вакътиде тюш намазгъа барып къалып бола, экиндиге барып бола, маркачагъа барып бола. Гёземеллиги бар адамгъа лап да къыйын намазлар къайсылардыр? Пайхаммар айтгъан, саллаллагьу алайгьи ва саллам, мунафикълагъа лап да къыйын намазлар ахырынчы яссы намазда, эртенги намазда деп айтгъан. Яссы намазда диванны сакълай, диван исси, диван йымышакъ, турмагъа сюймей. Эртенги намазда ювургъан йымышакъ, ювургъан исси. Аллагь учун ювургъанны да ташлап, Аллагьны да эсгерип, намазгъа жувунуп, межитге бармагъа къыйын. Межитге барып болажакъ, шолай оьтюп шайтанын да, нафсын да оьтюп, жамаатгъа барып болажакъ ким? Иманы гючлю адам. Турцияда бар Магьмуд афанди деген уллу устаз, сав устаз, 90 йыллардан да кёп бола тура бугъар, сав устаз гьали де. Огъар бириси сорагъан болгъан: «Я Магьмуд афанди, — деп айтгъан, — мен эртенги намазгъа барып болмайман. Не этейим гьали?» — деп айтгъан. «Валлагь, сени иманынгны къыйыны бар иманынгда, — деп айтгъан. — Иманынг бек осал сени», — деп айтгъан. «Астагъфируллагь, астагъфируллагь. Нечик иманым осал?» — деп айтгъан. Жамаат намазгъа, эртенги намазгъа, яссы намазгъа юрюмейген адамлагъа бугюн айтса, сени иманынг осал десе, «Вай, я нечик иманым осал болуп бола, менден камил иманы бар адам бармы экен юртну ичинде?» Магьмуд афанди айтгъан: «Сени иманынг осал», — деп айтгъан. О заманда бу айтгъан: «Астагъфируллагь, нечик иманым осал?» — дегенде, «Я тюгюлмюсе, — деп айтгъан, — эгер де сен шо эртенги намазны вакътисинде, яссы намазны вакътисинде дюньядан бир мурадынг битеген иш бар буса, нечакъы да тез уянып, шогъар сен баражакъ эдинг. Шо саялгъа дюнья ишинг, шунда эртенги намазны вакътисинде, яссы намазны вакътисинде, юртну сельсовети, гьар бир оьзю сюйген адамгъа, шунда гьар гелген адамгъа межитге гелсе, шогъар онар минг манат акъча уьлешежек деп айтса, я салам, я салам. Межитни алдына ябушуп халкъ, я мен магъа тюшмей къалажакъ, битип къалажакъ деп айтып, нечакъы халкъ болур эди, уьлеше болгъан буса акъча. Гьа, бизин дюнья мурадыбызгъа, бир затгъа етишмек учун, бир сагъа гелеген бир хайыр бар буса, шундан туруп йиберип, сагьат 3-де гетесен Махачкъалагъа, гетесен Избербашгъа, гетесен Доргелиге. Сюйген ерге барасан, мурадынг бар, акъча бар, хайыр бар, гелеген сагъа бир гелим бар. Гелеген зат саялы къайда да туруп барасан, не вакътиде сюйсенг турмагъа, туруп да боласан. Аллагьу Таала чакъырагъан беш намазны вакътиси бар. Беш намазлагъа турмаймысан, иманынг даражасы не гьалдадыр дагъы алайса? Къайда иманынг? Къайда сюювюнг Пайхаммаргъа? Саллаллагьу алайгьи ва саллам. О саялы Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны асгьабасы болгъан Абдуллагь ибну Масъуд деп айтып. Бу Абдуллагь ибну Масъуд Рабиъ ибну Хусайм деп айтагъан табиин булан къурдаш болгъан. Табиин асгьабаланы гёрген, Пайхаммарны гёрмеген. Огъар айта болгъан Абдуллагь ибну Масъуд, гьар заманда да айта болгъан, мен де ону кёп айтаман. «Лав раака Расулуллагьи ла агьаббак». Гьей Рабиъ, сени Пайхаммар гёрген эди буса, Пайхаммар бугюнлерде сав болгъан эди буса, нече де бек сюежек эди сени Пайхаммар деп айта болгъан Абдуллагь ибну Масъуд асгьаба. Табиинге айта болгъан. Неге айта болгъан? Неге тюгюл эсе, ончакъы да бек белсенген болгъан Расулуллагьны сюннетине, жамаатгъа, жумагъа, гьар бир Аллагьу Тааланы гёрсетген ишлерине, динине белсенген болгъан гючлю кюйде айта болгъан: «Я Рабиъ, Пайхаммар сав болгъан эди буса, бугюн сени бек сюежек эди». Бизде бугюн Пайхаммар сав болгъан эди буса, къардашлар, бизин арабызда болгъан эди буса, бизин Пайхаммар бек сюер йимик яшав къурмагъа, яшамагъа, шу дюньяда шолай оьтгермеге Аллагь барыбызгъа да тавфикъ берсин, я Аллагь. Вассаламу алайкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь. Гьюсейин гьажибиз, хош гелдигиз. Умраларыгъызны, зияратларыгъызны, гьажларыгъызны Аллагь къабул этсин. Сизин баракатыгъыз юртгъа да, бизге де, барыбызгъа да етишсин.